Ribet banget kalau bawa apa baik ini segala gini-ginian. Keren nih. Woi! Astaga, nak. Wow. Amazing. Banyak buah di badan umbu. Lah, enak girang banget romanya lu ya. Lah girang lah, dapat banyak makanan. Ya lu jangan ketawa kalau capek, minta tolong, jangan nyengir lu. Gua bukan ketawa, gua nangis. Ya udah jangan nangis. Jangan nangis, sini gua. Bantuin gua, lu udah ribet banget lu. Tuh, kan jatuh. Jatuh, sini lah. Tuh. Jatuh. Lu gua bantuin gak mau. Lu bukan bantuin, lu nyiksa gua. Lu malah ketawa sih dibantuin. Ketawa biji mata lu soek.